Kada se beli luk osuši do svog 5. lista, brojite 1., 2., 3., 4., 5. list, tada je vreme da izvadite beli luk iz zemlje ili permamodela. Ukoliko ne izvadite beli luk na vreme, glavice će se raspasti i onda ćete morati čenove da jurite ili u zemlji ili u permamodelu. Na taj način gubite proizvod. I zato je vreme da upravo sada izvadimo ozimi beli luk. U ovoj epizodi pričat ću vam o tome kako ću smeniti kulture, odnosno kako ću dalje organizovati gredice, odnosno permamodele na kojima sam uzgojila beli luk. Beli luk je vrlo skup proizvod. Njegova tržišna vrednost je uvek od 8 do 10 eura po kilogramu. Zato je važno da ga na vreme izvadite, a sada smo usred sezone kada još uvek možemo da ubacimo jako mnogo kultura u gredicu. Zato savjetujem da pogledate epizodu šta sadimo u junu, zato što u junu možemo zapravo da postavimo baštu kao da tek sada krećemo prvi put u svoju sezonu. Ja sam na 3 gredice postavila beli luk, odnosno na 3 permamodela, pa ću vam dati i 3 kombinacije. Ovo je prvi permamodel sa belim lukom. On je posađen u okviru rano prolećne zone. To objašnjavam u lekciji 2. U lekciji 2 vam pokazujem kako sam postavila sisteme za brzi uzgoj 1, 2, 3, 4, 5 i 2 permamodela u okviru ranoprolećne zone na kojoj je crni luk stari, nalazi se iza mene, i beli luk. Dakle, ovaj beli luk je u sklopu uske ranoprolećne zone, odnosno sistema za brzi uzgoj. S razlogom vam o tome govorim, zato što sam i u lekciji 2 rekla da se ranoprolećna zona, odnosno sistemi za brzi uzgoj, spajaju sa budućim sistemima za brzi uzgoj, a to je jesenji brzi uzgoj. Dakle, ako je svuda oko mene bio prolećni brzi uzgoj, ovo je kruženje brzog uzgoja u bašti. Brzi uzgoj se postavlja na istoj poziciji. Razlog je praktičan. Blizu mi je voda. U lekciji 5 smo sisteme za brzi uzgoj smenili, dakle određena je smena kultura, ubačene su glavne kulture. Vegetacija na ovoj poziciji će biti bujna i na taj način će i mikroklimat odgovarati upravo ovim kulturama za brzi uzgoj koje su u toj fazi osetljive. Sisteme za jesenji brzi uzgoj postavljamo 15. jula. O tome će sve biti objašnjeno u lekciji 6, jedan deo lekcije 7. Lekcija 6 će vas pripremiti za jesenju zonu. Ono što je najvažnije od svega kada izvadim ovaj beli luk i ujedno i najčešće pitanje u učionici, šta da radimo sa tom gredicom koja će biti slobodna. Možete da radite mnogo kombinacija, ali ako želite jesenji brzi uzgoj na toj poziciji, najvažnije od svega je da zatvorite gredicu. Dakle, tu ćete raditi samo dodatno uslojavanje, nadogradnju i gredica će onda biti spremna za jesenji brzi uzgoj. Ovaj kadar snimala sam u nekoliko različitih epizoda i u lekciji 2 koju sam već spomenula nekoliko puta u ovoj epizodi. Ta lekcija je vrlo bitna zato što su sve lekcije povezane. One vas vode do cilja, a to je bašta koja vas hrane u kontinuitetu. Na ovim pozicijama su bili postavljeni sistemi za brzi uzgoj. Ti sistemi za brzi uzgoj dali su mnogo hrane, ali ovde je u lekciji 5 određena smena kultura. Tih sistema sada su vezane materinske biljke da bih dobila seme za jesenji brzi uzgoj, ali ubačene su glavne kulture. Te kulture će nastaviti da hrane, to su novi sistemi koji se podišu i nakon tih kultura ja ću ovde postaviti zimsku zonu. Nakon zimske zone na ovoj poziciji ponovo ide jesenji brzi uzgoj. Zapravo je ključno da jednu zonu koja je praktična ja stalno držim aktivnom. Zato sa ovih pozicija gde se nalazim sada, beli luk koji ćemo izvaditi i crni luk stari koji je sa razlogom u travi, i o tome ću vam sada nešto reći, najvažnije je sačuvati za smenu kultura kao što je jesenji brzi uzgoj i rotkvalen. Ta pozicija je meni najpraktičnija u bašti. Ono što želim da vidite na ovim sistemima jeste upravo ta dinamika smene kultura. Dinamika smene kulture vam obezbeđuje da sa jedne gredice koju negujete, koju kombinujete u skladu sa plodoredom, možete 3 puta u sezoni imati berbu. Kao što vidite,
Ja sam već ovdje imala obilnu berbu, imaću obilnu berbu i u planu je da u kontinuitetu berem sa ovih pozicija. Beli luk koji vadimo nije nijednom okopan. Ovo je no-dig sistem i sistem sadnje se odvija na sljedeći način. Uzlojite permamodel, napravite tunele, ubacite čenove belog luka. Kada luk nikne, vi njega samo malčirate, odnosno nadograđujete permamodel travom ili senom. Ovo je nadograđeno 4 puta i sada ću da izvadim proizvod. Dakle, najjednostavniji način uzgoja belog luka vam je u ovom sistemu, u sistemu permamodela. Samo ubacite luk, prođete prosto nekoliko puta, počupate tu travu i samim time malčirate istom travom, dodajete seno i na kraju vadite proizvod. Ništa lakše i vidjet ćemo kakav sam proizvod dobila. Na ovoj gredici, kao što sam rekla, ona će se pokriti potpuno, zatvoriti za jesenji brzi uzgoj. Želim da vidite još jedan rezultat epizode. U pitanju je prebacivanje sideretnog cveća. A ja sam tada prebacila gomolje, bilo je puno komentara kako će mi to pojesti miševi ili ne znam šta. Će se desiti kako će to smrznuti, ne može da izdrži, ali vidite, biljka je nikla sama. Dakle, praksa pokazuje da teorija nije tačna. I ubacila sam seme ukrasnog graška. To su 2 kulture koje će ovdje ostati. Ono što želim da vam pokažem jeste crni luk. Crni luk je cvetao do 5%, što smatram velikim uspehom. Ovo je crni luk stari, dakle za staru berbu, jer to cvetanje lukova, odnosno ti bikovi, ja njih ne skidam. Prvo uzimam seme, najvažnije stvar da uzmete seme crnog luka, a drugo, ako kidate ove bikove, vi stvarate rane. Imali smo kišni period i to izaziva truljenje lukova, tako da ja ne radim takve stvari. Ukoliko vam crni luk naglo procveta, prosto mi imamo toliko turnusa za sadnju luka, berite ga, kuvajte, možete da ga kiselite i na taj način možete da ga iskoristite. Ovo što vidite jeste crni luk u travi. S razlogom vam to snimam, zato što prolećni crni luk ulazi u visoke temperature sada i to je pogubno za njega. Ukoliko ga stalno okopavate, ako stalno plevite oko njega, ako želite da vam ta gredica bude potpuno onako uredna, bez jedne travke, vi njega dovodite u rizik, jer sada je idealno vreme za njegovo glavičenje. Dakle, ukoliko ima ovako tamnu cimu, kao što ima kod mene, vidite, to je potpuno tamna cima. Na isti način je ubačen kao i beli luk, samo tunel, ubačen i beli luk, sad to možete da vidite na kanalu. Ja želim da se on sada intenzivno glaviči. Prvi uslov jeste da se zaliva redovno, obilno. Drugi uslov je da mu ostavite travu. Slobodno mu ostavite svuda travu. Neka trava kreće i preko njega. Kao što vidite, kod mene se trava popela na crni luk, zato što mu on drži hlad. Drži uzvišene cime luka. Dokle god je ona uzvišena, crni luk će se glavičiti. Mi njega vadimo onda kad je spreman, tamo do 15. jula i zaista drži vlagu u predalu korena. Ta vlaga je ovdje ključna za rano prolećnu kulturu kao što je crni luk koji sada ulazi u zaista visoke i njemu neodgovarajuće temperature. Ovo je druga kombinacija, odnosno drugi permamodel gdje je postavljen beli luk. On je postavljen, kako bih vam pokazala, potencijalnu drugu kombinaciju, jer u lekciji 2 vam snimam beli luk i navodim iza belog luka možete da postavite jesenji brzi uzgoj, pa možete postaviti ovu kulturu, pa onda treću kulturu. Sada smo došli do druge kulture, u pitanju su mahunarke. Zapravo, beli luk pripada drugoj kategoriji plodoreda. Druga kategorija može da se smenjuje na sljedeći način. Iza nje možete da postavite istu drugu kategoriju ili treću kategoriju plodoreda. Na mojoj gredici je već postavljen paradajz. Sideratno cveće, dalije su između paradajza kadifice. Zatim imam već blitvu koja je ubačena. Ovdje imam kupusarice koje sam sakrila između belih lukova i odlično su se sakrile od stenica. Imam stare kupusarice na 2 pozicije koje su jako dobro sačuvale mlade kupusarice i moram da vam kažem da prvi put nemam najezdu stenice, jer su stenice još uvek na starim kupusaricama. Dakle, imam bobove koji su ubačeni i ova gredica je već prilično puna, ali dovoljno prazna da bih vam dala savjet iza belog luka na ovakvoj poziciji ili
iza vašeg belog luka možete da ubacite još uvek paradajz, vidite ja ga još uvek imam, kupusarice, niske boranije, bob ne možete da ubacujete, o tomu govorimo u epizodi šta sadimo u junu, cvekle, blitve, sideratno cveće. Dakle, kada izvadite svoj beli luk, vi možete da postavite kompletnu gredicu ukoliko imate sadnice. Na ovoj gredici imam ubačene keljove uz beli luk bob, a u pitanju su materinske biljke koje vam stalno spominjem. Te materinske biljke su mi omogućile da spasim se stenica. Zapravo, nećete verovati da ako ostavite dugo materinske biljke, tada se stenice dugo i zabavljaju na njima, jer pogledajte pored, keljovi apsolutno netaknuti, dakle keljovima se ništa nije desilo. Tu su i lisnati keljovi ubačeni sa strane i oni nisu oštećeni. U ovoj fazi vegetacije u prethodnim godinama ja sam imala najezdu stenica sa svih strana. Izgleda da ovaj sistem zaista funkcioniše, jer su nekako stenice bile potpuno zbunjene. I ono što je najvažnije, materinska biljka je ovde, netaknut kelj je pored. Ali evo, deca su ovde. Vidite, one su položile jaja ovde, njihova deca su ostala ovde, znači njihove deca su ostala u istoj kući gde su i roditelji. Nekada bih decu ganjala po mladim kupusaricama, jer zapravo podmladak stenica je najveći problem. Kada smo to rešili, pokazujem vam šta sve imam na gredici, sa koje ću sada skinuti beli luk. Imam paradajze koji su ubačeni, kupusarice, to ste videli, blitve. Blitve su ubačene svuda, različiti stadijumi rasta blitvi, paštrnjak koji je ubačen, bobovi koji će ostati i sada treba ta prazna mesta, kada izvadim beli luk, da se popune niskim boranijama. Na taj način ću dobiti zaista dobro rasprskavajuću formu. Niske boranije između kupusa, kupusi će im dati dovoljnu količinu vlage, odnosno taj mikroklimat koji odgovara niskoj boraniji, bobovi se uskoro skidaju, ali su dovoljno visoke kulture da prave hladnijskim boranijama, materinske biljke koje će ostati da prave hladnijskim boranijama i na taj način ću popuniti vrlo jednostavno u rasprskavajućoj formi prostor. Čim izvadite beli luk iz spermomodela, ostaje vam ono gnezdo, ona rupa, gde je potrebno samo ubaciti seme. I nalazimo se na trećem permamodelu gde ćemo pokazati treću kombinaciju. Zapravo u lekciji 2 vam govorim o 3 potencijalne kombinacije iza belog luka. Iza lukova generalno. Beli luk vadimo mnogo ranije, tako da moramo da amortizujemo neke savete iz lekcije 2. Jedan od tih saveta jeste visoka boranija. Mahunarke idu iza belog luka, ali sada u junu ne možete ubacivati visoke boranije. Zato visoke boranije ostavite recimo kad izvadite prolećni beli luk ili kada izvadite prolećni crni luk. Tada već ulazimo u jesenju zonu kada možemo visoke boranije. Sad od boranija možete da ubacujete samo niske boranije ili eventualno vigne ukoliko se uklapaju, tačnije ako nemate neke visoke kulture na gredici. Ovo je treća kombinacija iz lekcije 2, u pitanju su tikvice, jer postoji kadar u lekciji 2 gdje vam pokazujem da iza belog luka možete da ubacite jesenji brzi uzgoj, zatim možete da ubacite mahunarke i drugi turnus tikvica. Jako je lepo kada prvi turnus sada u bašti već počinje da plodonosi, da razmišljate i o drugom turnusu. Naravno, ovo je savjet za male bašte. Ja već imam 6 turnusa tikvica u bašti, ali najvažnija je stvar da vi koji imate male bašte razmišljate da se turnusi nastavljaju. Ovdje imam već ubačen paradajz. Kada izvadim ovaj beli luk, ubacit ću tikvice. Mogu vrlo jednostavno da ubacim sadnice onih tikvica koje su nikle ili ću odraditi semensku sadnju. To je potpuno svejedno. Bitno je samo da iza belog luka možete ubaciti drugi turnus tikvica. Na ovoj gredici imam slonovski beli luk. Kao što vidite, on je procvetao. Uzet ću njegovo seme i 15. avgusta radimo setvu semena belog luka i njega posle kao sadnice ubacujemo krajem oktobra, početkom novembra. Slonovski beli luk je ovde da da podmladak. Osim njega, tu je i blitva, jedna materinska biljka koja je ostvarena da da podmladak i da bude igraonica dalje različitim stenicama. Vidite kako se stenice ovde već
sakupljaju. Već sam postavila paradajz, uglje i iza ovog belog luka samo ću ubaciti tikvice. Sa druge strane je bio grašak Čudo Amerike koji sam obrala i na taj način ću napraviti dobar poligon za jesenju smenu kulture, odnosno za drugi turnus tikvica u bašti. Počela sam da vadim beli luk i već sada možete da vidite da sam dobila vrhunski proizvod. Zaista i svi vi vadite dobar jesenji beli luk, potpuno sam toga svesna, ali ja sam ga dobila na vrlo jednostavan način. Nisam okupavala, nisam posebno radila oko njega, osim što sam samo uslojavala. Ali nije ovo za mene najbitniji proizvod na gredici. Ovo je za mene najbitniji proizvod. Ja sam na licu mesta dobila kompost. Pogledajte šta sam dobila od jeseni na svom permamodelu. Dakle, ja sam kompostirala, jer permamodeli su direktni komposteri, i dobila proizvod koji mi je trebao, a to je kompost na samoj gredici. Sada zamislite kako će biti ugodno jesenjem brzom uzgoju kada ga budem ubacila upravo u direktan kompost, odnosno u sam kompost na gredici. Najvažnije od svega je da budete svesni da mi ovdje radimo dva procesa. Proizvodnju hrane i proizvodnju komposta. Oba su jednako važna, a u meni konkretno ovo u mojoj ruci najvažnije. Ovo zovemo smeđim blagom. Hajde sada da napunimo ovu korpu belim lukom. Sve vreme ga vadim sa jedne gredice i još nije gotovo. Još. I to je to. Beli luk sa jednog permamodela. Sa tog prvog permamodela koji sam često snimala kroz lekcije i kroz različite epizode o ranoprolećnoj zoni, ja sam ubrala prvo grašak. Ovo je druga berba graška. Vidite, ovo je puna korpa graška, dakle grašak sam skinula. Nekoliko praziluka, ovo je posljednja berba praziluka jer sam oslobodila gredicu. 40 salata, jer salate se u jednom trenutku, to dajem signal u kalendarima, ubacuju u permamodel, i beli luk. Evo, ja ću sad pokušati ovo da dignem, ovo je jako teško. Dakle, ogromnu količinu belog luka. I ono što je najbolje od svega, to je tek početak. Dakle, imate jednu gredicu i želite puno hrane, jako je bitno da pratite dinamiku. Na kanalu možete da učite puno o toj dinamici, ali i kroz sistem projektovanja trag biljke u našim projektima je jedna gredica stalno u prometu. Iza ove gredice proizvešću jesenji brzi uzgoj, a jesenji brzi uzgoj vam je uvod u zimsku zonu. Dakle, kompletna gredica će me hraniti u kontinuitetu. Sada ću ubrati beli luk i sa ostale dve gredice. Imam ga i na četvrtoj, ali vrlo malo, sa te četvrte sam brala i oslobodit ću 100. Taj luk ću ređati ovdje da vidimo kolika je to ukupna količina belog luka sa 3 permamodela. Ovo sam skinula sa jednog permamodela i ovo je buket sa trećeg permamodela. Imam još nekih 10 glavica na četvrtom, pa ćemo zbrojiti ukupnu količinu ozimog belog luka koji sam proizvela ove sezone. Zapravo je samo 5 glavica ostalo na posljednjem permamodelu zato što sam njega vadila. Jeli smo ga tokom sezone, čitav tim se hranio belim lukom i ovo će biti ukupna količina ozimog belog luka koji sam proizvela u ovoj sezoni. Prolećni beli luk me tek čeka. Ovo je ukupna količina belog luka koju sam proizvela u sezoni. U pitanju je ozimi beli luk. Prednost je što se uopšte nisam namučila da bih ga proizvela, što sam ga izvukla u haljini. Kao što vidite, ja sam čas posla izvukla ovaj beli luk iz permamodela i najveća prednost je što je iza njega ostao vrhunski kompost. Sada ću ga sušiti 20 dana, onda ću ga skratiti do nekih 10 cm iznad ploda. Skratit ću mu i koren i onda je spreman za skladištenje. Prvi permamodel je ostao prazan, pokriven i čeka jesenji brzi uzgoj. U drugi permamodel ubacit ću nisku boraniju. U pitanju su mahune koje je poslala Nada Radinić meni, ali ovdje na krajeve ću ubaciti visoku vignu. Pogledajte kalendare za januar, još uvek se može sejati visoka vigna, uklapa se jer imam paradajz, imam neke cvekle, a ubacit ću još blitve, ostaće kupusarice. Uglavnom ovdje ću popuniti prostor sa 2 kulture. Treći permamodel će primiti u sebe tikvice. Metar je širine, s obzirom da na početku imam paradajz,
mogu mi stati samo 3 gnezda tikvica po samoj sredini zato što je paradajz posađen u G. Idemo na sušenje.